Molweni, ndiyanamkela kule ividiyo. Othethayo ke nguAkhona. Kuthiwa ke masiqinisekise ukuba ngaba i-ortho center ne-centroid yaloo nxantathu simnikwe yalo nxantathu simnikiweyo bayincopho enye ke, aze ke lo nxantathu yena abe yi-equilateral. Nanku ke lo nxantathu, bathi ke i-ortho center ne-centroid yincopho enye. Yey, inoba ithetha ukuthini ke ngoloo nto? Ndizawuhambe ke ndikucacisele apha endleleni uba le nto ithetha ukuthini ke ngoku. Into esingayenza ke ngoku, singavele ke ngoku sizigqibele uba ke ngoku zii-altitudes ezi nee-medians le migca le ixwesileyo. Ize ke ngoku lo mgca usesiphakathini, le ncopho isesiphakathini ibe yi-ortho center ne-centroid. Xa kusithiwa ke uba zii-altitude, kuthiwa ke ngoku bayadibana khona batsho benze ke ngoku oo-90 degrees. And le nto ke ngoku uba ngaba yi-centroid ke ithetha ukuthi ke ngoku le migca, obu bude nobu bude buyalingana. Le migca ke ngoku ixwesa ukusuka kwincopho iyotsho esiphakathini somgca omelene nayo, yi-centroid ke leyo. Ize i-ortho center yona ke ithetha ukuthi inee-altitudes ke zona ke, obu bude bulingana nobuya ubude. Ungathi yho, hayi bo, ke ngoku nale migca, uba ngaba le migca ke ngoku ithetha ukuthi zii-perpendicular bisector, ngoba nayo ixwesa lo nxantathu. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku sinayo ne-circumcenter, asisenayo i-ortho center ne-centroid kuphela. Njengoba ke ngoku sesikubonisile loo nto ke ukuthi i-centroid, i-ortho center ne-circumcenter ziyintoni, sizawuzama ukuthi ke ngoku siqhubeke sijonge. Funeke ke ngoku ukuthi ke ngoku siqinisekise uba yi-equilateral triangle ke le, ngunxantathu o-equilateral. Masiqale ke ngoku ukuthi sijonge loo nto. Siqale ke ngoku siphawule iikona zethu ibe ngu-A, B, C, D, neencopho zethu ke sizawuziphawula ibe ngu-F. Sithi i-centroid yethu okanye i-ortho center yethu okanye i-circumcenter ngu-G. Into yokuqala ke masiyijonge, unxantathu AFG nonxantathu EFG, masibaqathanise ke, kuthiwa siyabakhomperisha ngesiNgesi. Sawuthi u-AFG nonxantathu EFG, unxantathu ke AFG nonxantathu EFG, sizawubalinganisa ke ngoku. Ngaphandle kwamathandabuzo ke, u-EF uyavumelana ke ngoku no-AF, baze ke ngoku u-EFG no-AFG bano-90 degrees bobabini, futhi ke ngoku baze babelane ngeli cala ke u-FG, babelana ngeli cala u-FG. Banamacala ke avumelanayo, kuthiwa congruent, aze abe nale angle engu-90 degrees. Congruent icala ke necala ke elivumelanayo. So ngengcaciso ke uside angle side bazawutsho ke ngoku uside angle side, ingcaciso ka-side angle side ithi ke ngoku bayavumelana ezi abanxantathu. Singasebenzisa ke le ngxoxo inye kuzo ezi zibini ke ngoku zabanxantathu ababelana ke ngezi angle zika-90 degrees, bazawutsho ke ngoku babe congruent. Le ngxoxo kanye kanye singasebenzisa yona, singathi unxantathu wethu u-EDG uza kuvumelana ke nonxantathu wethu u-CDG, uzawuba congruent no-CDG. Sisebenzise ke kwale ngxoxo inye, uside angle side, icala i-angle necala, ingxoxo ke side by side, side angle side, congruent. Siphinde ke ngoku sithi unxantathu wethu u-CBG naye uvumelana nonxantathu u-ABG, ABG. Ngoko siyazi ke ngokuba ngaba, hey, le nto inika umdla, ngoba siyazi uba ngaba oonxantathu ababini bayavumela, onke amacala abo avumelanayo azawutsho ke ngoku nabo avumelane. Umzekelo ke, uba ngaba uyayazi umlinganiselo weli cala wale angle iblue, kanti ke nale angle isecaleni izawungqinelana nayo, zitsho zivumelane. Siyazi ke ngoku uba le angle ilapha ipurple izawutsho ke ngoku ivumelane nakweli cala lipurple, nalo lizawutsho ke ngoku livumelane. Ngoku siyazi kwakho uba ngaba sine-angle ezithene ngqo, u-AFG no-DGC bazotsho babe nomlinganiselo ofanayo ke, u-angle AFG, ngoba zi-vertical. Nangoku ke siyazi uba ngaba u-CDG lo umlinganiselo wakhe uzawutsho uvumelane ke nonxantathu u-EDG. Uba ngaba le angle ke le i-purple, nalena i-angle izawutsho ke ngoku ibe purple. Sitsho sibone ke ngoku i-vertical angles ezi ke zizawutsho zifane nale i-angle. Uba ngaba lena i-angle iyafana nale izawufana. Uba sisebenzisa ke ingxoxo ye-congruent angles ne-vertical angles, sizawubona uba zonke ezi angle zingaphakathi ziza kuba ke nomlinganiselo ofanayo. Ngoku ke ngoku bonke abanxantathu bancinci bohlukanise lo nxantathu wethu umkhulu banee-angle ezingu-90 degrees, babe banezi angle zi-purple. Nantoni ke ngoku eshenkileyo izawuba ngu-180, uthabathe u-90, uthabathe le angle ke ngoku i-purple inkulu. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku le angle yethu iblue izawuba ngu-90, uthabathe le angle yethu inkulu. Le angle yethu iblue ke izawutsho ke ngoku ibe yi-angle yesithathu ezawutsho ivumelane ke ngoku. 180 ke uzawuthabatha le angle yethu inkulu, itsho ke ngoku sisheke nale angle yethu iblue. Into esithethayo kuba wazi, uba ngaba wazi ii-angle ezimbini okanye amacala amabini, zizawutsho ke ngoku ezi angle okanye abanxantathu bafaniselane, balingane. Ngoku ke ngoku le angle yesithathu izawufana ke ngoku macala le iblue, uyabona? Ngoku uyabona ke ngoku ngoku xa sisijonge uangle, mhlawumbi sijonge uangle EAC, masithi uangle EAC, siyabona ke uba ngaba uyavumelana, uvumelana ke ngoku noangle ACE, kuba ke enezi angle okanye ezikona ziblue apha. Izawuba ke ngoku ngala macala ablue, izawutsho ke ngoku nayo ivumelane noangle CEA, ibe ngala macala ablue ke ngoku, aba ezikona ziblue. Loo nto ke ngoku sinalo nxantathu apha, loo nto ithetha ukuthi ke ngoku ezi angle ziyafana. Loo nto iphinde ithethe ukuthini ke ngoku? Yiloo nto ithetha ukuthi ke ngoku lo nxantathu uwonke u-equilateral ngoba iikona zawo ziyafana.